Pikiran tu macam dunia akhirat. Bukan ngon dunia rumoh, ngon dunia akhirat. Walaupun guna ka dunia kita, karab-karab ni ayat baru Allah. Nyan macam masuk. Nyan masuk hanya dalam Allah Akbar, a'udzubillah, Fatihah, a'udzubillah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya kita, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, karena timur maju. Nyan kawin. Beda. Maka beda. Karena beda nama. Maka oleh karena demikian, nanti kaum muslimin yang terhormat dan bahagia, meurubah rakaat geutanyoe masuk. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Puja dan syukur marilah sama-sama beliau panjatkan kehadirat Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa telah melimpahkan berbagai rahmat dan nikmat kepada kami. Di antara lain nikmat yang sangat istimewa ialah nikmat iman dan Islam. Dengan nan dua macam nikmat nyoe, geutanyoe dapat taudép berbahagia dunia dan akhirat. Kemudian salat dan salam mari pula disanjungkan ke pangkuan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, yang mana Rasulullah serta para sahabat-sahabatnya telah membawa umat manusia daripada alam kejahilan kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan dan keimanan yang jelas bersama-sama menguasai. Kemudian daripada nyan, anak buah ulôn mengucapkan takzim hormat tuan yang setinggi-tingginya, yang pertama sekali kepada Yang Mulia Walid Abi Muhyi yang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe. Kemudian takzim hormat tuan kepada seluruh gurée-gurée tuan yang hana lôn satu persatu. Kemudian yang sangat istimewa hormat tuan kepada seluruh jamaah tarawih, baik pun kaum mak dan atau kaum ayah yang telah meringankan langkah meninggalkan tempat kediaman masing-masing untuk mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam malam yang berbahagia ini. Hadirin kaum muslimin yang terhormat, kaum muslimat yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geutanyoe bak malam nyoe secara pengumuman pemerintah, geutanyoe ka berada dalam buleuen Ramadhan, sehingga ban lheueh mantong geutanyoe talaksanakan salat tarawih, menunjukkan yang bahwa singoh jatuhnya Ramadhan, yaitu uroe Jumat tanggai 24 April. Hadirin kaum muslimin yang terhormat, yang berbahagia, yang mana Sejak dahulu lé Allah Subhanahu wa Taala peurintah ibadah khusus, yaitu puasa bak buleuen Ramadhan. Nyang buleuen Ramadhan nyan sithon sigoe. Kemudian buleuen Ramadhan geupuasa lé Allah Subhanahu wa Taala sibuleuen. Sibuleuen nyan boleh jadi 29 uroe dan boleh jadi 30 uroe. Kemudian dalam tanyoe berpuasa, syarat puasa adalah Islam, baligh dan berakal, suci daripada haid dan nifas. Kemudian rukun puasa dua. Nyang peurtama, niet. Pajan taniet? Dalam mazhab Syafi'i, wajéb taniet puasa nyoe setiap malam. Nyang geukheun malam, mulai daripada teumeunam matahari sehingga teubiet fajar. Mulai daripada mugreb sehingga trok watée seutôt. Nyan dalam rangka, dalam lingkungan padum-padum jeuem tersebut, jeuet lé tanyoe taniet pat mantong, baik pun taniet ateueh seumayang mugreb, baik pun taniet ateueh seumayang tarawih, baik pun ateueh taniet lheueh sahur, baik pun poh 12 dan sebagainya, dan sebagainya, seulama gohlom trok fajar nyoe mantong sah niet. Bahkan apabila lé tanyoe hana taniet pada malam, meunyoe puasa wajéb, baik pun puasa Ramadhan, ataupun puasa kaôi, ataupun puasa kifarah, nyoe han sah, han sah puasa teuh apabila hana taniet watée malam. Bahkan meunan karena peugah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana puasa bagi mereka nyang hana seumalam niet. Maka oleh karena demikian, hadirin kaum muslimin yang terhormat, yang berbahagia, apabila lé geutanyoe tuwoe taniet bak watée malam, malam mulai dari seumayang mugreb sampai ka teubiet fajar atau ka teubiet mata uroe, hana teuma taniet. Nyan uroe nyan tanyoe hana puasa. Hana sah puasa. Oh, hana sah puasa, huköm jinoe Tuhan. Puasa han sah, imsak wajéb. Wajéb jeuet droe daripada makan minum. Wajéb jeuet droe daripada segala hal-hal nyang beujeuet membatalkan puasa. Maka justru demikian, hadirin kaum muslimin yang terhormat, ayah sekalian, para ulama-ulama menghimbau kepada geutanyoe supaya bak malam sa Ramadhan bertaklid pada mazhab laén, yaitu bak malam nyoe taniet geutanyoe tapuasa ban sibuleuen. Saja lôn puasa buleuen Ramadhan sibuleuen mulai singoh. Saja lôn puasa buleuen Ramadhan sibuleuen, atau saja lôn puasa singoh bak buleuen Ramadhan, atau saja lôn puasa singoh, atau saja lôn puasa buleuen Ramadhan sibuleuen mulai singoh. Nyan lam mazhab laén ka sah. Lé geutanyoe apabila na taklid kepada mazhab tersebut, apabila tuwoe taniet, maka tanyoe na puasa. Meunyoe tuwoe taniet, nyan hana cit. Hadirin kaum muslimin yang terhormat, yang berbahagia, lheueh ka taniet tapuasa, nyoe ka tamong lam puasa. Keumudian watée ka tamong lam puasa, makna puasa imsak, meunahan diri, meunahan dua macam. Nyang peurtama, meunahan daripada sesuatu nyang bateue jeuet bateue puasa secara lahé, Seperti makan, minum, dan sebagainya, dan sebagainya. Yang kedua, menahan daripada sesuatu yang bisa meruntuhkan pahala puasa tanyoe. Karena betul, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pada satu hadis, betapa banyak orang yang berpuasa, tidak ada bagi mereka itu puasa, kecuali yang ada hanya lapar dan dahaga. Padum na lé geupeugah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ureuëng nyang ka theun droe, ureuëng nyang puasa, lé ureuëng nyan faedah hana meurumpok sapeue pih, hana pahala memang pih bak Allah. Kadang-kadang wajéb pih han jak, keucuali nyang na awaknyan hanya deuk, keutheun deuk ngon deungon sagai. Nyang laén hana faedah sapeue. Bak hadis laén Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khamsun yufthirna shaima." Limong macam buet manusia nyoe, nyang buet nyan peubateue puasa bagi ureuëng puasa. Apabila na rôh tapeubuet salah saboh daripada limong boh macam nyang ka Rasulullah, sama dengan puasa nyoe sia-sia, hana faedah, hana pahala bak Allah Subhanahu wa Taala sedikit pun. Kota yang pertama, al-kizbu, berdusta. Tameusulet, walaupun meusulet nyan hana diganggu ureuëng laén, hana sakét até ureuëng laén, hana luka ureuëng laén, namun meusulet tersebut tetap berdosa. Maka dari mahiyah sulet tersebut karena nyan dosa, maka pahala puasa keunong gadôh. Oh, miseue, geutanyoe ka puasa mulai daripada Zulhijjah poh 5, ulôn jitôh ka mulai dari sampai poh 6 seupôt. Poh 6 lewat jitôh, poh watée nyan ka meusulet geutanyoe. Bahwa ban suroe seupôt juga baca pahala, bukon saja sekedar pahala poh 6 seupôt. Saban lagée geutanyoe seumayang. Seumayang Isya dua rakaat. Mulai rakaat pertama sehingga rakaat paling akhir, lebih kencot. Nyan ban keu seumayang kon rakaat akhé mantong. Tetapi ban keu seumayang mulai pada takbir ihram sampai ngon saleuem hana lé arti, hana lé guna, hana lé faedah. Meunan cit puasa di kaum muslimin nyang terhormat nyang mulia. Biasa tanyoe meupeugah haba ngon HP. Kadang-kadang jihôi deungon, "Pak polisi droeneuh sumi nyan sabe na. Pak polisi droeneuh abu nyan sabe na." Ada apa? Padahai nyoe rumoh. Tapeugah bak lôn na di keudè. Nyoe na bak dalam. Ya pokok jih tapeugah nyang bukon nyang seubeunarnya. Nyan huköm jih dusta. Nyan nama jih dusta, huköm jih dosa. Setiap barang nyang dosa nyang teupeubuet adak, bisa meubatalkan pahala puasa. Hana yue puasa tanyoe hana nilai bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua adalah ghaibah, meuubat. Bak watée teungoh puasa tanyoe, karena hana makan, hana minum, taduek sidroe dua, taduek dua lhée bak bateue-bateue. Atawa peurampai-peurampai rumoh, bak batas rumoh. Ka hana laku peugah, jak u blang, jak u blang, ka jeuet meukoh. Hana manyum tika, hana meusuli. Maka nyang baca tu hana lé dinoe. Taduek di tapeugah. Mulai daripada lakoe sibulan, rumoh sidin, jinoe sibulan, habéh that udeb. Sehingga kadang-kadang geutanyoe beugitu bak jaga deungon lheueh seumayang suboh, bak rata meunyoe ka teubiet barang. Takalon pat na ureuëng tuha. Bak rumoh jih na ureuëng dua lhée droe. Hingga tabeudôh tajak meunan tapeugah haba. Tapeugah buka rubai, nyan adalah rukun iman. Meuupat, meuupat peugah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah bisa membatalkan pahala puasa geutanyoe. Hingga hana nilai bak Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe tunduk siuroe suboh. Nyang selanjutnya adalah namimah, lalat mirah. Lalat mirah adalah tapeuadu domba. Si A jipake ngon si B. Si A sentimen ngon si B. Phon-phon hana kon kamoe. Tajak tanyoe bak si B teupeugah, "Pakriban karu kah ngon si A?" "Wak ulée nyoe bi." Nyan hana jadi nolong. Nyan nyang keudroe lawa hana keuluwa pimpinan. Oh, kubu ka nyang keudroe, kubu nak peuet droe. Hana ka ada contoh. Tajak bak si B mah. Oh, mi. Nyan si B. Guna ka ya kilo, oh, cukup lah. Udah air dengar. Kamoe sakét, cuaca nyoe. Kiban hana kamoe peugah. Beusabra, ada meunan droe kan droe. Sehingga padahai hana nyan. Atau na barang nyang hana peugah, ka tapeugah. Hingga ka padum ba deungon geudoh sipi ba barang jak dah. Hingga prang dah, ka lulak satu keluarga, bahkan kadang-kadang satu generasi. Maka lé karena demikian, namimah nyoe adalah bisa membatalkan pahala puasa. Kemudian nyang keulhèe, nyang selanjutnya, peugah oleh Rasulullah adalah yaminul kadzib. Meusumpah seucara turi. Meunyoe hana bak geutanyoe. Nyang biasa kiban, contoh. Sidroe ureueng dawa lampôh, jeuet lampôh. Teungku A ngon Teungku B. Ingat lôn tanyong. Kana geutanyoe cara peugah haba laju lé Teungku A. Ingat ilôn payah jak bak hakim. Teuma dilakèe saksi. Teuma hana soe saksi. Nyang keudroe teungku. Teuma di lôn meusti mat baru ilôn utamong berusaha lamong nyan, dah lampu droe ka jameun. Hom ka lheueh itu. Teuma kok jam droe bai. Memangnya ka jeuet. Jadi, trok keudeh. Ka meutuah nyan. Geucuku hana sapeue pih, hingga ka gleh saksi geupeutôi si B, atawa ukôt ureueng nyang ba nyan. Nyan adalah sumpah peulét, huköm jih meudosa. Keumudian, di para ulama geupeugah lom saboh, nyang antara laén nyang jeuet geubateue pada puasa adalah setmon, ceumarot. Ceumarot. Jadi, dan ceumarot nyang dasarnya ureueng dike. Aneuk peue ceumarot, manok pungo, manok dike. Bulan puasa, kadang-kadang uroe tu, ban ka troh beranak pungo. Ban pungo, ban pruet ka deungoe, leumpông ka keunan. Dipungo manok, ka teunak manok. Ayat kayu sebelah tinggal nyang bak kaum mi, bak aneuk miet, hai jih, ka teunak aneuk miet. Aneuk tinggal kaum pun jauh, ka teunak abu. Aneuk atau ama pun, anak-anak ka, ka teunak kaum ka dah. Aneuk ahli ama pun, ka aneuk abu, ka teunak droe. Betul ni ka teunak. Nyang huköm teunak, huköm jih dosa. Maka lé karena demikian huköm teunak nyoe adalah maksiat teunak nyang agam. Sehingga lé walaupun barang nyang hana meusakiti, tanyoe bak tajak sifat deungoe, teunak deungoe, deungoe sakét teunak. Dosa jih. Ada sabab pada puasa nyoe hana lé. Maka hari ini kaum muslimin, mak dan ayah sekalian asal surga. Kemudian, supaya geutanyoe ngon teurimong kita la'allakum tattaqun bak akhé Ramadan adalah deungon tapada puasa deungon sebaik-baiknya, yaitu bèk bateue pahala nyang bateue entam. Keumudian bacut malam geutanyoe ka datang seumayang tarawih. Seumayang tarawih adalah berjamaah. Keumudian berjamaah na tata cara tersendiri. Nyang peurtama, beulurus saf, hana pada bangun nyoe. Imam hana lurus beutupat. Iban cara na beutupat, putra nyang kira keunoe. Meunyoe ujong aki hana, hana kira. Maka, untuk supaya hana terpaksa, garéh itam nyang ka teupeugöt lé tukang, nyan paih bak idong keunoe. Abéh garéh itam nyan bak abéh keunoe. Sama dengan apabila geuhue kayèe atau geuhue peudeueng di likot atau binéh garéh itam, bèk keunan. Jadi, nyang diperkirakan keunoe. Masalah likot gaki, panyang, nyan hana masalah. Asai keunoe asai jeuet, ka kira depan saf. Keumudian saf dalam pola peugah adalah beurapat. Ada beureupat, beurapat. Makna beurapat pakriban? Yaitu meunyoe kamoe agam, yaitu ukuran idong, gaki wie ngon gaki uneun seutingkat. Keumudian ngon bahu kamoe nyang mudah rot uneun, beutupèk ngon bahu mudah rot uneun. Keumudian ngon sampéng gaki mudah rot uneun, beutupèk ngon sampéng gaki wie mudah uneun sebagainya. Nyan ban teureupat. Keumudian hadirin kaum muslimin nyang berbahagia, syarat barô sah itu nyoe syarat na pada. Keumudian syarat na sah itu adalah bèk teupeugah ruqyah dan aurat, bèk teupeugah lalu dan bèk teupeugah kalon. Mudah-mudahan lé geutanyoe berjamaah ibu dan umi, ibu ngon umi, adalah meunyoe neujak, meunyoe neulalu hana teupeugah jeuet salok nyan, nyan bang raya, nyan layu neujak keunoe. Tetapi, meukhawateukan adalah neukalon nanti. Maka syarat na sah itu, ureueng nyang di likot saf, likot tabeng atau likot bangunan, nyan beudôh tungieng salah sidroe daripada saf nyang na likot nyan. Meunyoe nyan nyang leubeh utama, nyang leubeh sampoereuna, nyan ija nyan adalah dua lomba. Jadi, trok bak teungoh sibuka bacut. Umi buka bacut, sikira-kira jeuet kalon nyang dong di muka Tuhan nyan, jeuet kalon saf na jeuet. Nah, nyan ka jaminan hana khilaf-khilaf lé keu sah itu. Kemudian hadirin kaum muslimin yang terhormat dan berbahagia, dalam tata cara sembahyang adalah geutanyoe ikot dua macam. Na ikot, na ukeue, na ukeue ikot, nyang muwafiq, na masbuk. Makna muwafiq, sidroe teupeue ihram bingung, Allahu Akbar, bingung, Allahu Akbar, bingung. Ya, ayo dah jajan boya kamu semua. Anak si kan ada duduk. Abang surah boya, Allah. Nah, ini semua ngopi. Allah. Allah. Nyan ngopi. Nyang cukup. Nyang ngopi lagèe umi itu Allah. Kadang-kadang betul-betul. Allah Akbar, walidan. Allah Akbar. Nyang muwafiq. Huköm muwafiq bidang peumasbuk. Mana dapat? Ada lebih dari orang yang tak perlu kita. Kadang kita hanya tinggal ayat itu. Makruh dan dalam makruh sembahyang adalah tinggal doa. Doa yang diutamakan adalah doa iftitah dan doa azan. Dua tahiyat. Dia tahu. Ya, ambil kalau azan, ada maksud Allah Akbar, kira kadang-kadang selawat. Allahu Akbar, Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar, katanya ada. Ya, benar. Ya. Kemudian, jika nyoe ureueng muwafiq, anjur takbir, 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 doa, iftitah. Akhé doa kita, takheun Fatihah. Akhé takheun Fatihah, Teungku Imum geutanyoe bak babeh Fatihah, Teungku Imum ka geupeungoh. Dan akhé geupeungoh. Babeh Fatihah, gohlom babeh Fatihah, geutanyoe Teungku Imum ka i'tidal. Watèe ka i'tidal Teungku Imum baru geupeungoh geutanyoe. Baru geupeungoh geutanyoe nyan sahabat. Di geutanyoe na meupeurah na. Bahkan na, kalau kita hukum juga, hukum apa hukum juga, juga beda hukum. Meunyoe ureueng masbuk hana, nyang ureueng seupôt ureueng seupôt. Meuteugila tu, macam dia beda. Dan di rumah, mesti beda. Walaupun guna kami beda. Kadang-kadang pih ayah baru Allah. Nyan keuneuk masbuk. Nyan masbuk hana meulada. Allah Akbar, a'udzubillah, ta'ala, a'udzubillah, bismillahirrahmanirrahim, laju. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya kita Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau mau tengok, maju. Nah, itu balik. Beda. Maka beda. Karena beda nama. Maka oleh karena demikian, untuk kaum muslimin yang terhormat, meureumpok rakaat geutanyoe masbuk. Apabila tababeh Fatihah, ata meureumpok, muak tiga, muak rakaat pertama. Ya, membantu juga Allah, mungkin muka kedayanya Allah Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, pada pemikiran. Kabar ilmu, barakatuh, ihdinas siratal mustaqim, ilmu baru. Dari anak-anak ilmu, apa ya? Tu kalau anjing, kayaknya kami dah ilmu, lalu ilmu kayaknya. Nyan kok dah nyan lagi. Biji buat pedang ni gerakan mungkin. Watèe gerakan kedua. Nyan baru gerakan lain. Meunyoe na lagi, payah apa aja gerakan. Maka oleh karena demikian hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Nyoe Abu Abu dan Abu Jumit, dua laki. Masalah ikut jamaah cukup beutôi. Kalau ka oke. Ya, ka sempurna. Cuma ikut je nyebut lomba, anu pun dah. Tak kena jadual. Ya. Kalau kena dia betul lah, anak ikut di, balik, balik masjid, atau melangkah itu. Ya. Maka yang lainnya, datang dan itu nyoe balik-balik, na buah pun, balik-balik, na budak-budak nyoe dari alumni, Bapak Boy, dan tadi, yang Maka, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.